Aruba ta conociendo desaroyonan importante debí na iniciativanan cu Gabinete Eman ta tuma pa empuha economia. Paralelo na e trabounan den centro di ciudad y renovacion den bario y scolnan, tambe tin procesonan andando pa mehora nos economia. Entre otro, e proceso pa muda e waf industrial pa Barcadera, como parti di un transformacion importante p'e producto Aruba. Ta distingui awe un proyecto di structura particular cu ta bay uni e Ringweg 3 cu e Green Corridor. Esta un spiral rotonde. E cruzada grandi dilanti aeropuerto prome cu aña caba lo transforma den un rotonde cu un diametro di 75 meter. Un proyecto importante pa canalisa trafico y cu ora e ta cla e mester acopla n'e proyecto di Green Corridor. Pero dicon mester construi un rotonde nobo dilanti aeropuerto si ya tabata tin lusnan di trafico pa maneha e fluho? Director interino di DOE cu conoce e diseño y funcion di e rotonde ta argumenta e decision. Spiral Rotonde tabata un proyecto cu nos a cuminsa cu nele y su meta principal ta pa nos por pega of conecta e Ringweg 3 cu ta core for di airport bay direccion di ING Fatum, pasa patras rond di Oranjestad, pega e carretera aki ariba e Green Corridor cu ta den de stahoorkinan di pa un PPP. Ku ta e kaminda, e Green Corridor ta e kaminda ku kore for di airport bai direkshon di San Nicolas, ku nos bai amplifiká e karetera aki pa un four lane. E idea tabata ku nos lo a bin ku un krusada na e punto aki, na dilanti di airport, unda ku nos por establesé un konekshon viabel, bon, entre e dos kareteranan aki, unda ku ta fluhi tráfiko ku ta bin for di San Nicolas ku por ke pasa pa bai direkshon di hotelnan mas fásil pa e Ringweg 3. Konsekuentemente nos den e proseso ora nos analisá e punta kiko ta e tipo di krusá ku nos por usa, mi por menshoná ku nos a pensa hasta un flyover pa nos por fluhi tráfiko mas mihó. Naturalmente esei ta e ta fluhi tráfiko hopi mas mihó pero e kostonan ku ta bin kuné ta asina grandi, haltu, ku bo ta bai kis pa e di dos mihó opshon. Den e kaso nos a kis pa e spiral rotonde. Nos a pensa tambe den e turbo pero nos a analisá nan e spiral versus e turbo. E turbo no ta bai duna e kapasidat sufisiente pa bo hèndel fluho ku nos ta premirá aki sinku, dies aña. Komo tal nos a opta pa tin e spiral rotondo aki ku ta un e promé den su sorto na Aruba i esei lo tin ku duna e abilidat ku nos por fluhi tráfiko mas mihó for di Green Corridor pa Ringweg 3 i vise versa i na un manera responsabel pa sigurá e tráfiko. Den último añanan a bini ta konsiderá oumento di tráfiko i e funshon di e karetera den e área i e krusada importante aki mester por atendé e fluho aki. Ta papia aki di move e fluho di tráfiko biniendo di San Nicolas direkshon sektor hotèl pa asina bypass Oranjestad i krea un fluho natural pa sali di e Green Corridor i drenta den e Ringweg 3. E krusada manera e tabata ta lo no por a atendé ku e kambio ei responsablemente. P'esei awor konstrukshon di un spiral rotonde ku ta mustra diferensia marká ku un turbo rotonde. E spiral rotonde kompará ku e turbo, e turbo tin dos lane ora bo ta aserkando e rotonde e tin dos lane ariba e rotonde tambe. I bo ta haya e medionan na e momento bo kis bo vak pa bo drenta e lane ku bo ta kis pa bo kore e ta higa bo di biaha. Lo si bo ta bai na man robes Bo ta drenta lane paden, ora ku bo yega na e otro banda, outomátikamente e rotonde mes a saka bo pa e lane pafó, ku ta hasi bo mas fásil i bo no di di wave, merge, pa bo sali pafó, kual ta hasi mas fásil i asina bo ta yuda e kapasidat i e seguridat di tráfiko. Awor pa e spiral rotonde e diferensia grandi kompará ku e turbo ta ku nos ta bai tin tres lane ta aserkando e rotonde i tres lane ariba e rotonde. Esei ta e diferensia grandi ku tin. Den e proyekto aki nos a pone e wegmarkering, e markamentu di kaminda, hopi bon ariba e karetera i tambe esaki ta korespondé ku e bòrchinan indikativo ku ta duna direkshon na haltu. Kende bo ta haya ariba e karetera, por ehempel ta bini San Nicolas, bo ta haya un portal grandi ta span over ful ariba e tres leinnan aki. E ta bisa bo si bo ke bai airport, bo tin ku kis e lein ful na man robes, si bo ke bai Oranjestad, si bo ke bai Cumaná. Tur kos ta indiká presisamente pa djele i pa djis sigui e lane, e ta golgá riba e lane, e ta kuadra ku e markashon di kaminda ku nos tin tambe, ku ta hasié mas fásil. Mirando su proyekshon pa plaso largo, e ta evidentemente un solushon riba e oumento di tráfiko ku ta sirkulá den e zona. Pero dikon su urgensia? Si nos a mantené e krusada manera ku ta ta, e proyekshonnan ku ta bai tin mirando e kresementu ku nos a tin último. Bo ta haya aki 5, 10 aña tin problemanan caba. Y awor e bo diseño no ta bisa duradero, sostenibel den tempo. A base nos a busca diferente tipo di alternativa pa e y spera lo sali den cuadro aki miho pa acopla cu e capacidad di seguridad di trafico pa pega dos caminda di caretera aki na otro. E urgencia di dje ta lo siguiente: nos ta den fase final di destaho publico cu ta tuma luga pa e Green Corridor y, si tur cos ta bon, lo inicia otro aña di construccion y awor nos ta den preparacion tambe cu e fase di Ringweg 3 cu ta core den trabou preparatorio tumando luga pa nos start up destaho y awor ey bo ta wak y para caba bo ta bin cu un four lane di Green Corridor biniendo bou, anto bo tin cu pega ariba un cruzada cu no ta apto pa handle e fluho. Door esey nos a acelera e proceso di construi e spiraal rotonde aki. Spiraal rotonde lo conecta dos caretera mayor cu ta cumpli cu acercamento di PPP, esta Private Public Partnership. Esaki ta describi un servicio di gobierno financia y opera pa un sociedad entre gobierno y un of mas compania di sector priva. Sector priva ta suministra e servicio of producto publico y ta asumi e risico financiero, tecnico y operacion. Nos ta conoce kico ta responsabilidad di DOW den proyectonan di e indole aki. Esaki ta un proyecto cu gobierno a tuma decision di cu bay un PPP y ora bay un PPP y nos a usa e DBFM contract pa realisa e proyecto aki. DBFM kiermen Design, Build, Finance y Maintain y awor e gobierno di DOW den caso aki tambe distancia su mes di responsabilidad y riesgo cu tin inherentemente na ora di design, construccion, financiamento y mantencion di proyecto. Y tambe awor ta pasa pa un consorcio di sector priva cu nos tambe trigger nan, stimula pa saca nan creatividad, pa nan saca eficiencia den diseño, pa e construccion, di construccion pa mantencion y mantencion di dje. Cu manera e gobierno solamente na fin di aña tin cu paga un availability payment, tur responsabilidad nan, e riesgo inherente den e proyecto ta traspasa pa e sector priva. Ringweg 3 tambe gobierno a opta pa un PPP, kiermen tambe bay tin un DBFM contract. Si construccion di Ringweg 3 y e Green Corridor cana paralelo, ta representa diferente bentaha den bista di ehecutivo di DOW. E ideal ta cu nan ta cana paralelo, so loke bo ta buscando ta si bo ta bin hala e trafico di San Nicolas biniendo direccion di hotel pabou di Oranjestad, anto bo ta trece un four lane hinca nan den Oranjestad, anto bo tin infrastructura cla pele pa bypass, bo ta pega toch den Oranjestad y bo ta bay congestiona mas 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 hopi. Consecuentemente, ora ey bo tin cu bay cla cu Ringweg 3 pa e fluho mas miho. Banda dje, e proyecto grandi cu gobierno di Aruba tin y Aruba Ports Authority mes tin ta pa reloca e waf di container pa Barcadera. Y ora ey pa bo tin miho acceso y miho bereikbaarheid di Oranjestad y full vecindario di Aruba, e combinacion di Ringweg 3 y Green Corridor lo bay ta un asset pa move e waf di container. Dia 11 di mei e destaho publico a tuma luga y e compania M&O Vervat a presenta un oferta ganador pa desaroya e spiraal rotonde. Awor, un update di trabou di construccion di spiraal rotonde. Importante pa sa, si tabatin retraso den e proceso inicial, si tabata capas di recupera e tempo perdi. Hecho ta, cu manera cualkier construccion di e tamaño aki, e trabou tin su retonan. Por ehempel, mester rediseña e plan di iluminacion di caya den e area. E spiraal rotonde, nos ta para aki den, e trabou ta andando y si bo wak bon, nos tin mayoria di banchinan cu ta delinea forma di rotonde aki poni. Tin basta trabou tumando luga ainda awor aki den di compania utilidadnan, nos wak nos tras e hende trahando pa pone e banchinan di forma e isla memey y tambe ta pone klinkers. Ta mustra cu nos a hala e tras cu nos tin den trabou na inicio, pero awor aki tambe nos tin mas challenges tan grandi, ta e un challenge tan grandi cu nos tin aki ta e straatverlichting, e iluminacion di caya cu nos tin pa pone y esaki nos tin un sistema nobo, ta un sistema nobo di luz cu ta mas dan 12 meter halto, LED lights. Nos a encontra problema, si ban pasa cu nos mester tuma decision ki direccion nos ta cana bay cu ne y prome proyeccion nos ta tin pone nan den e isla nan memey cu ta bin di ambos banda, pero lamentablemente ora cu nos wak e beton puro nan cu e kabels nan cu tin bou nan, no tin mucho espacio pa traha den. Konsekuentemente awor ku nos ta bezig ta re-engineer e straatverlichtingsplan pa nos hala nan pafó di e kaminda i asina ku nos tin eseinan kla nos ta wak un adelanto hopi lihé pasobra ora ei e kontratista ta kuminsá ku asfaltá ful e kareteranan i si bo wak bon patras tambe nan a kuminsá ku e paversnan tambe kaba. DOW ta involukrá ku un kantidat di proyekto den e kuadro di e plannan di gobièrnu pa revitalisá sentro di siudat. For di esakinan ta saka informashon valioso i importante pa apliká den e trabounan aktual i futuro, dirigí riba mehorá efisiensia. Den tur e proyektonan ku nos tin, naturalmente den diseño nos ta bin ku sierto produktonan ku nos ta nos ta deseá di wak riba trabou, pero si bo wak bon awor akinan, nos ta usando un prefab band aki riba nan ku ta hasi trabou mas fásil, bai mas lihé. Konan ku e kontratista ta bin kuné ku su kreatividat pa hasi trabou mas lihé, nos ta wak ke ta tumando lugá. Asina tambe den Kaya Grandi unda nos tin e proyekto di streetscape tumando lugá, tambe di kambionan ta tumando lugá durante di trabou ku nos ta hasi trabou e diseño mas bisa sensiyo, mas efisiente pa e kontratista por traha tambe. Kwen loke nos ta saka awor di tur proyekto nos ta wak awor aki, uno nos por saka efisiensia pa nos por mehorá pa redusí e tempu di konstrukshon. Pará na e sitio di konstrukshon, direktor interino di DOW ku ta supervisá e trabounan di Spiraal Rotonde ta ilustrá detaye di e fasenan di konstrukshon. Tur pa garantisá efisiensia i evitá tardansa mediante uso di material prefrabriká di konstrukshon i pa mantené e planifikashon pa entregá e trabou dia diesinku di desèmber. Akinan nos tin wak diferente konan aktividat ku tin tuma lugá pa nos por realisá e proyekto aki. E proyekto aki pa bo kuminsá promé bo tin ku clear e área kompleto. Kita loke tin ku kita, por ehempel nos a kita algun mata, nos a kita kamindanan bieu, nos a kita e banchinan bieu i nos a hasi tambe e uitzetting, e markashon kon e rotonda ta bai mustra su mes. Hasiendo esaki, ora ei bo ta bai marka riba penchinan ku bo ta wak, bo ta wak banderanan riba djele, esei ta penchinan ku ta bai indiká bo unda banchi real ta bai ta. I tambe bo ta wak e haltura marká riba dje ku e banchi nobo ta bini. A base ei nos ta duna indikashon na e kontratistanan òf kompania di utilidatnan pa nan pasa nan trabounan. Nan sa unda nan kabel ta drumí, nan sa unda e banchi nobo lo bai ta, nan sa kon leu nan tin ku hal'el i nan e hondura, profundidat ku nan tin ku ponel. Esei ta e promé trabou ku tin ku tuma lugá. Ora ku nan kaba ku esakinan, bo ta wak nan ta bin marka, pone formaleta pa pone basha banchinan, kual tur ta basha awa kinan. Akinan ki bounan bo ta wak e liña ku wòrdu duná aki bounan, unda ku bo ta wak e nan ta usando e prefab bandanan ku ta hasi trabou mas fásil en bes di bash'é on site, nan a opta pa bin ku un sugerensia, un proposishon nobo, usa prefab i e ta algu útil, e ta duna su resultado ku e ta bai mas lihé. Hopi biaha e tipo di trabounan aki ta kousa inkonviniensia i mester hasi un apelashon riba e pasenshi di hende. Pero hopi biaha tambe nos ta falta visualisá e situashon futuro ku lo yuda mehorá nos kalidat di bida. Mirando loke nos ta hasiendo akinan, mi ta kere den e proyekto aki nos mester pasenshi di un i tur di nos komunidat, pasobra na final di dia mi ta kere ku ta bin mihó pa nos tur. Mi sa ku durante nos a kuminsá ku e trabou akinan, nos a hasi e kambio di tráfiko, sirkulashon di tráfiko rònt e rotonda aki, rònt e área di trabou. I nos a hasi nos máksimo esfuerso pa hasi e minimal, pero den promé siman nos a ripará ku ta tin algun problema. Konsekuentemente nos a hasi adaptashon riba djele i awor ke ta mustra ku komunidat a kustumá kuné. Mi ta gradisí komunidat pa a tuma e pasenshi, karga e pasenshi ku nos pa nos pasa e fase aki. I e ta mustra ku kambio di sirkulashon di tráfiko nos tin ku ta trahando. Mi sa ku algun otro kaminda tin doló, pero e pasenshi nos karg'el. Nos ta wak e produkto final ku nos yegando dje wor akinan, ku ta bai ta un alivio, un mehorashon di nos fluho di tráfiko pa kapasidat i seguridat den djele.